Al-Fatihah. Saya hormati semua yang saya kasihi. Pertamanya, marilah terlebih dahulu seperti amal orang soleh, mulakan apapun dengan terlebih dahulu datangkan rasa syukur pada Allah. Ya, dalam ramai manusia Allah panggil kita untuk datang ke sini. Dan pasti ada benda yang kita boleh pelajari dari sini, insya-Allah. Baik, saya cuba dengan cepat untuk menghimpunkan banyak maklumat-maklumat yang kalau boleh dapat menambah, pertama, pengetahuan kita, penghayatan kita paling penting. Ya, pengetahuan kita, dan yang paling penting adalah penghayatan kita. Apatah lagi, sikit saja lagi kita akan melaksanakan amal. Kenapa kita datang dan bermusafir untuk melakukan umrah, kan? Jadi kita nak penghayatan yang sepenuhnya. Dan kalau boleh kita nak ikat benda tu sampai nanti kita pulang, kita akan dapat jadikan itu sebagai pedoman pada kita. Baik, kita sedang berada di satu masjid yang disebut sebagai Masjid Ibnu Abbas. Takut teringat Pobak ke Belatan ke, kan? Baik, Masjid Ibnu Abbas ini adalah masjid, buang dulu nama Ibnu Abbas, masjid yang Rasulullah datang solat di sini. Rasulullah datang ketika tahun yang ke-8 Hijrah. Setelah penaklukan kota Mekah, maka Nabi datang ke sini, berlaku perang Hunain, dan akhir sekali adalah pengepungan Taif ataupun Thaqif. Dan di sinilah tempat dia yang menurut Ibnu Abbas, yang kemudian Ibnu Abbas mendirikan masjid, tempat di mana Nabi datang dan Nabi melakukan solat jamak takdim pada masa itu, Zuhur dan Asar. Jadi di sini tempat dia, dan kita bila dengar aja, masya-Allah, Nabi pernah berada di situ, maka kita ambil kesempatan dalam rehlah perjalanan hidup kita ini agar kita juga dapat duduk di mana tempat Nabi SAW. Baik, semua yang saya kasihi, nanti kita akan hadapkan sedikit ke sana sebab di sana ada maqam Ibnu Abbas, dan berdekatan di belakang juga ada maqam syuhada, 12 orang syuhada yang telah tewas syahid di sini dalam peperangan untuk menakluki kota Taif ketika Taif belum jatuh ke tangan umat Islam. Baik, semua yang saya kasih sekalian, Taif secara keseluruhan Nabi datang 2 kali. Ya, Nabi datang 2 kali. Kali pertama sebelum Nabi berhijrah. Ingat balik sejarah tu? Nanti saya rasa saya akan cuba detailkan lagi sedikit kalau ada ruang lah. Nabi bila saya tengok ruang makin sempit kan? Kan? Bila nak bercakap dalam keadaan berdiri, kan? Jadi tentulah tak lama, kan? Masa kita pun berjalan. Jadi insya-Allah saya cuba ingatkan kita bahawa kita akan pergi untuk lihat apa yang berlaku pada Nabi SAW ketika Nabi ingat tak satu tahun nama yang digelar sebagai tahun duka cita? Dalam bahasa Arab disebut Amul Huzni. Ingat ya, itu bukan perkataan Nabi. Itu adalah orang menetapkan ketika melihat sejarah yang berat tersebut. Bukan Nabi kata hadza Amul Huzni dah. Nabi tak pernah sebut, tetapi kemudian bila kita mengkaji dan melihat sejarah, kita dapat baik. Ada kaitan dengan Ibnu Abbas pada Amul Huzni kerana pada Amul Huzni, sebab kita tahu Amul Huzni berlaku kerana berlaku pengepungan yang sangat dahsyat kepada keluarga Nabi, sampai Nabi dan keluarga Nabi terpaksa bertahan di Syi'ib Abi Talib. InsyaAllah nanti ingatkan saya bila kita pergi ziarah dalam di Makkah, kita akan cuba tunjuk daripada jauh di manakah Syi'ib Abi Talib
tempat selama 3 tahun Nabi SAW menerima tekanan yang amat dahsyat. Saya yakin sekarang banyak mana pun kita tak akan mampu untuk membayangkan bagaimana dahsyatnya tekanan yang berlaku kepada Nabi dalam tempoh 3 tahun tersebut. Satu tekanan yang amat dahsyat. Dalam tempoh 3 tahun tersebut, ada satu peristiwa je yang menggembirakan dia. Agak-agak apa ya? Sebab kita duduk kat sini kebetulan. Isra Miraj. Lahirnya Ibnu Abbas di Syi'ib Abi Talib. Dan itulah kegembiraan 40 keluarga yang terkepung tersebut, yang kurus kering, yang susah tak tidur di waktu malam. Ya, kenapa? Sebab musuh mungkin akan menangkap Nabi SAW. Dan lahirnya Ibnu Abbas adalah merupakan kegembiraan pada Nabi dan kegembiraan kepada seluruh keluarga Nabi SAW. Baik, alhamdulillah. Baik, semua yang saya kasih sekalian, aja pengepungan tersebut, kemudian Nabi bebas. Kenapa tu mungkin kita dah banyak tahu dan mungkin kita cerita nanti sikit. Dan kemudian bila Nabi dah bebas daripada pengepungan, maka meninggal 2 orang yang Nabi sayang, Abu Talib dan Siti Khadijah. Baik. Kemudian Nabi datang kemudian ke Taif dengan anak angkat Nabi bernama Zaid bin Harithah. Dan insya-Allah nanti walaupun kita tak turun di Masjid Qa', Masjid Adas, maka di sana adalah tempat di mana menyaksikan bahawa Nabi dilontar, Nabi dihina dengan penghinaan yang amat dahsyat. Ya, dilontar dan dihina dengan penghinaan yang amat dahsyat yang berlaku pada Nabi SAW. Dan saya kena minta tolong sahabat-sahabat support. Nabi berapa kali tadi datang ke Taif? Ya, nampaknya ada di sini yang 3-4 kali dah nampaknya. Ya, memang kena hebat lah. Ya. Baik, Datuk berapa kali tu? 2 kali. Sama ikut Nabi. Okay. Tapi janganlah tak mari pula lepas ni. Ingat setiap tempat kini yang kita datang sini, kita doa, ya Allah, janganlah ini jadi akhir kali aku datang ke tempat ini, ya Allah, tempat-tempat yang aku boleh belajar dan mengambil pengajaran ibrah, insya-Allah. Baik. Sebelum Nabi dibaling, ya, kalau kita baca Barzanji pun kita akan jumpa waramauhu bil hijarati hatta khudibat bid-dima ina'la. Nabi direjam dengan batu sehingga pecah betis Nabi, mengalir darah merah. Dan ketika Nabi berlari, kata Zaid bin Harithah, aku dengar bunyi percikan darah Nabi dalam kasut Nabi. Cuba bayang, kalau siapa nak rasa pakai kasut, tuang air, cuba berjalan, bunyi tak? Bunyi itulah bunyi darah yang aku dengar. Sebab itulah lepas perang Uhud, para sahabat duduk bersama mereka. Sayyidatina Aisyah bertanya, mana mungkin ada hari yang lebih dahsyat daripada perang Uhud? Kata Zaid bin Harithah, ada. Hari apa itu? Hari aku bersama dengan Nabi di sini, sedang kita duduk. Maknanya di sini, menurut Zaid bin Harithah, pada Nabi adalah keadaan yang paling dahsyat dilalui oleh Nabi. Kita ingat balik, ya, dalam hidup kita kena ada 2 benda. Yang pertama hijrah, yang kedua yang kedua jihad. Minta maaf bila saya tanya-tanya, ya, sebab saya ni jenis datuk, jenis cemburu. Ya, cemburu kenapa? Bila saya bercakap, saya dengar suara saya, tetapi bila saya dengar suara orang lain, suara orang lebih sedap daripada suara saya. Sebab tu saya tanya tu, saya dapat dengar suara yang lebih sedap. Jadi jangan marah bila saya tanya. Di mana tadi? Jihad. Dua benda, kan? Baik. Sebab tu kita datang untuk dalam hidup ni, ya Allah, 2 benda aku kena buat. Mesti hijrah, tak boleh kekal di tempat yang sama. Mesti berjihad, melawan, dan jihad paling besar adalah lawan hawa nafsu kita sendiri. InsyaAllah kita akan sampai pada Allah. Ya, insyaAllah kita akan sampai pada Allah. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Baik, semua yang saya kasih sekalian, dahsyat
Nabi dibaling dengan batu dan kayu. Sebab tu dalam sejarah kata Nabi dilontar dengan batu. Yang pecah di mana? Yang luka di mana? Di betis Nabi. Kenapa tak luka pada badan Nabi? Kenapa tak luka pada kepala Nabi? Yang luka pada kepala adalah Zaid bin Harisah yang berlumuran darah. Sebab saat dia tengok batu datang daripada arah depan, dia akan datang ke hadapan. Dia nampak batu daripada belakang, dia akan datang untuk halang batu tersebut daripada kena. Tetapi Nabi tak kena pada bahagian kepala, tetapi kena pada bahagian betis. Kenapa ya? Sebab mereka merejam bukan untuk membunuh, tapi mereka merejam untuk menghina. Jadi orang Arab ni dia ada dia punya tabiat dia. Kalau dia nak hina seseorang, dia akan baling pada bahagian kaki dia. Kalau dia nak bunuh, dia akan baling pada bahagian kepala dia. Maka sebab itulah, yang baling siapa? Yang baling siapa? Raisa? Yang baling Nabi adalah kanak-kanak dan hamba sahaya. Seolah-olah tangan-tangan orang-orang yang merdeka akan hina kalau hina Nabi, sebab nak bagi tahu Nabi paling hina. Kalau dia orang baling, tak cukup hina lagi. Panggil hamba yang tak ada nilai, yang boleh dijual di pasar. Panggil hamba-hamba ini, dan mereka ini yang baling Nabi. Nak bagi tahu apa dia? Penghinaan yang paling teruk pada Nabi. Penghinaan yang paling teruk pada Nabi. Dan mereka meludah Nabi dengan kahak mereka. Saya nak tanya di sinilah, ya, kita pernah ke ajak orang sampai orang buat tu pada kita? Adalah saya sekala kan, ada kelas ajak kan, mari kelas, dan dia orang tak datang. Khatamallah ala qulubihim wa ala sam'ihim. Allah macam itulah kunci mati hati. Kan? Mudah sangat kita mengkunci mati hati orang kan. Nabi dibaling, Nabi diludah, dan sampai dibaling waramahu bil hijarati hatta hudibat bidima'in na'la, dan Nabi mengalir darah. Saya nak rewind sikit je. Sebelum mereka dibaling, Nabi jumpa siapa? Nabi jumpa dengan seorang pemuka Taif. Pemuka Taif, makna pembesar Taif, yang bernama Abdu Yalilu Ibn Amr Ibn Amir Al-Thaqafi. Dan nama dia ada terakam kisahnya dalam Quran. Ya, ketika Allah turunkan, kita tengok dalam surah Zuhruf ayat 31, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan betapa orang-orang kafir berkata, wa qalu law nuzila hadzal Quran ala rajulin minal qaryatain azim. Kalaulah Quran ni betul turun, patut diturun kepada pemuka yang paling terkenal daripada dua kampung. Dan dua kampung itu adalah satu Makkah, satu Taif. Minal qaryatain azim adalah satu Makkah, satu Taif. Ni. Dan mereka maksudkan adalah, yang pertama adalah Al-Walid ibn Mughirah Al-Kinani. Yang kedua adalah Abdu Yalilu ibn Amir ibn Amir Al-Thaqafi. Okey, dua orang itulah yang patut kalau jadi Nabi. Tetapi kenapa bukan engkau? Itu penghinaan kepada Nabi. Baik, sebelum Nabi dibaling, maka Abdu Yalilu mengarahkan untuk Nabi diusir keluar daripada Taif setelah Nabi duduk selama 10 hari di Taif. Dan Nabi jumpa pada setiap kabilah. Nabi bukan siyahah macam kita, Nabi bukan melancong tengok-tengok buah delima, kasturi 5 rial, ya, jubah abaya, haja, ya. Dah. Nabi cari setiap orang dan dakwah, dan setelah 10 hari 10 malam duduk di sini. Wala hotel, wala funduk, wala villa, wala resort. Ya? Nabi menumpang di mana-mana tempat yang Nabi boleh tumpang, di bawah-bawah tamar, terbaring di sana Nabi kita, Nabi SAW. Baik, semua yang dikasih sekalian, marilah kita cuba hayati, ya. Rupanya kita sebut jihad, dia tak semudah yang macam kita mudah sebut, tetapi kita kena mengikut apa yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Dan Abdu Yalilu yang kita katakan tadi,
Kan kita tahu akhir sekali saya nak forward sebab dia kena forward banyak kali forward ni dan rewind banyak kali rewind. Boleh follow saya ke? Boleh. InsyaAllah. Ya Allah. Saya pun dah lost kadang-kadang setengah tu kan. Kenapa? Sebab Abdul Al-Yalilu 3 tahun 12 tahun kemudian dia turun ke Madinah untuk jumpa Nabi. 12 tahun kemudian setelah hari ini dia mengusir Nabi dan mengarahkan untuk orang melontar Nabi, meludah kahak pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, nanti dia akan turun jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua yang saya kasih sekalian, dan bila kita tengok kan, kita akan belajar satu benda lah daripada Nabi. Ketika Nabi habis dibaling dengan batu dan kayu kan, kita akan pergilah nanti insya-Allah yang kata Adas, di mana tempat Nabi mengelak, mengesan darah-darah merah yang mengalir pada betisnya. Daripada mulut Nabi keluar apa? Perkataan yang keluar daripada mulut Nabi adalah Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Ya Allah, aku nak mengadu pada Engkau ya Allah betapa lemahnya aku ya Allah. Aku nak mengadu pada Engkau ya Allah, lemahnya aku ya Allah. Orang baling dia, orang ludah dia, orang halau dia. Ingat Nabi Bani Quraisy ya. Orang siapa-siapa, orang Taif nak pergi Mekah, dia mesti akan jumpa dengan Nabi di sana ataupun orang-orang Quraisy. Dan orang Quraisy mulia sebab mereka yang akan jamu orang air, jamu orang roti. Sebab tu orang Arab muliakan Bani Quraisy. Tapi Nabi tak dapat kemuliaan tersebut. Sekarang Nabi diludah oleh bukan orang merdeka tetapi para hamba. Tetapi masih lagi Nabi duduk dan Nabi berkata apa dia? Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Ya Allah, aku mengadu padamu ya Allah saja ya Allah, lemahnya aku. Wa qillat hilati, ya Allah sikitnya apa usaha yang aku lakukan ya Allah. 10 hari duduk ajar orang, sikit lagi usaha. Dan Nabi SAW dalam riwayat yang menyatakan kemudian datang malaikat Jibril dan berkata melihat apa yang dilakukan oleh orang-orang Taif kepada kamu, ya angkat, kami mohon izin untuk diangkat bukit. Dalam tafsir Tabari kata bukit itu bukit sini, bukit sini, bukit sini, bukit Jabal Qubais, bukit Qaqi'an, bukit daripada sini, bukit Silak. Dan saat itulah Nabi menangis dan berdoa. Apa doa Nabi? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Nabi menadah tangan, kata Zaid bin Harisah. Sekarang Nabi menangis. Ketika Nabi dibaling dengan batu, Nabi tak menangis. Tetapi ketika datang satu berita menyatakan bahawa umat Nabi akan dihempap kepalanya, ubun-ubunnya akan hancur, dihempap oleh batu besar, bukit-bukit, Nabi menangis. Dan Nabi berkata pada Allah, ya Allah, jangan azab mereka ya Allah, sebaliknya berilah kepada mereka hidayah. Fa innahum la ya'lamun. Mereka baling aku, mereka hina aku kerana hanya semata-mata mereka tidak mereka tidak, apa tu namanya tu? Akhlak. Apa namanya? Akhlak. Ni yang sebenar-benar yang kita nak bawa balik. Ma min syai'in yudha'u fi mizanil mu'min yaumal qiyamah min husnil khuluq. Kata Nabi dalam riwayat Imam Tirmizi, kata Nabi SAW, tak ada satu benda yang paling berat yang kita akan bawa depan Allah pada mahsyar yang diletakkan di atas neraca kebaikan kita yang lebih berat daripada akhlak yang mulia. Yang ni kita nak belajar daripada Nabi. Dan sebab itulah setelah 12 tahun Abdul Al-Yalilu kemudian turun untuk berjumpa Nabi setelah Nabi pada tahun ke-9 Hijrah, sebab Nabi berperang dengan kerajaan Rom, dan satu-satunya kekuatan Arab yang mampu mencabar Rom, dan Nabi pergi ke Tabuk untuk memerangi Rom, dan orang Arab tahu bahawa Nabi mempunyai kekuatan terkuat di Jazirah Arabiah. Abdul Al-Yalilu yang dulu baling Nabi, suruh hamba baling Nabi, sekarang jumpa Nabi di Madinah. Kalau kita jadi tempat Nabi nak buat apa agaknya tuan-tuan? Agak-agak lah. Selama beberapa hari Abdul Yalilu datang duduk di sana. Nabi SAW memberi layanan paling baik.
Nabi tidak sekali pun menyebut apa yang pernah dilakukan oleh dia. Sekali Nabi tak pernah kata, dulu kan ingat tak? Taif dulu. Kedai PM dulu Dulu kan, okey lah, kau tak kuat, sekarang aku kuat. Tak. Ya, akhlak Nabi. Dan dia orang datang itu pun bawa tawaran. Kami nak Islam, tapi boleh tak kami nak Islam tapi tak nak solat? Kami nak Islam tapi kami boleh lakukan orang-orang kaya boleh buat riba lagi. Kami nak solat tapi kami boleh melakukan zina lagi. Kami nak minum khamar lagi. Dan kalau boleh berhala itu kami sekali-sekala kami boleh. Cuba bayang. Dalam keadaan kita ada kuasa, cepat je nak marah kan? Nabi SAW kata, Isya' ba'da isya' ba'da isya'. Duduk beberapa isya' Nabi duduk bercakap. Sampailah akhir sekali seluruh mereka mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan masuk ke sini mengislamkan orang-orang Thaqif, orang-orang Taif dalam keadaan tak perlu berperang. Sebab Nabi datang ke sini untuk berperang lepas tahun ke-8 Hijrah. Nabi datang sini untuk memerangi orang Taif, dan Nabi tak mampu pun menembusi kubu dia sebab kubu dia terlampau kuat. Tetapi saat ketua dia keluar, jumpa Nabi, sekarang Islam masuk dalam kubu tersebut dan seluruh mereka memeluk agama Islam. Dan doa Nabi ketika darah merah Nabi mengalir, yang Nabi berkata, ya Allah, kuatkanlah kalau mereka tidak beriman dengan aku sekarang, tetapi ya Allah, mereka yang ada dalam sulbi-sulbi, dalam buai-buai mereka sekarang, jadilah mereka orang yang beriman. Saat Nabi wafat, berlaku satu gerakan yang disebut gerakan murtad. Sebab orang yang baru masuk Islam dia tak berapa kuat, maka berlaku murtad di tanah Arab. Kebanyakan tempat yang baru masuk Islam ada yang murtad, tetapi tidak Taif. Tak bumi ini. Sebab bumi ini Nabi dah doa, Nabi minta berikan mereka petunjuk dan hidayah. Maka kan itu semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, itulah dia sedikit cerita Nabi. Dan yang saya nak cerita sedikit sebelum kita bagi salam kepada Ibnu Abbas. Ibnu Abbas adalah merupakan sepupu kepada Nabi, sebab dia adalah Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan bin Ud bin Udad bin Tirah bin Muqawwim bin Ya'rub bin Yashjub bin Nabit bin Ismail bin Ibrahim bin Tarah bin Nahur bin Saruh bin Raghu bin Falih bin Aybar bin Shalih bin Irfakhshad bin Sam bin Nuh bin Matusalah bin Akhnuh bin Yad bin Mahdayil bin Qinan bin Yanis bin Sith bin Adam alaihi salam. Kita tahu dia adalah sepupu Nabi SAW yang bercerita tentang kelebihan orang mati di Madinah, tetapi dia berwasiat untuk mati di Taif. Dan di sinilah Ibnu Abbas. Sekejap lagi saja lagi insya-Allah kita akan beri salam kepada Ibnu Abbas, sepupu Nabi SAW. Saya nak selak sekejap je. Syiar A'lam Nubala Imam Az-Zahabi, dalam kitab Syiar A'lam Nubala Imam Az-Zahabi, Imam Zahabi cerita bagaimana keadaan pada hari kewafatan Ibnu Abbas, maknanya sedikit sebelum dimakamkan di sini. Ketika Ibnu Abbas pada hari kewafatan dia, seluruh dunia Islam menjadi murung. Kenapa? Sebab seorang ulama yang Nabi doakan. Ni pun nak kena doa juga. Jom kita ambil doa ni sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Ulang 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Doa itu adalah doa yang Nabi baca kepada Ibnu Abbas. Yang dengan berkat bacaan Nabi itu, jadilah Ibnu Abbas seorang yang disebut sebagai turjumanul Quran, seorang yang paling memahami setiap daripada perkataan-perkataan Al-Quran.
seorang yang merupakan lautan ilmu yang sangat luas. Dalam sana ada maktabah, tapi kali ini mungkin saya kira dulu kita sempat masuk betul kali ini kita tak sempat masuk sebab ramai orang mungkin. Baik, semua yang saya kasih sekalian, saya nak cerita saja sebab akhir perjalanan kita ini. Sebab kalau sekali-sekala kita tengok kita tengok ramai orang ramai kan? 100 tahun akan datang, semua ni ada kat mana semua yang dikasih sekalian? 100 tahun sekarang, daripada sekarang. Semua yang kita tengok ni di mana? Sedang berada di dalam bumi. Termasuk kita. Nak ingat, tak ingat, sedar, tak sedar, lupa, terpaksa kita akan tempuh juga. Sebab ini sunnah kehidupan. Seluruh manusia, termasuk kita, akan ada satu titik yang akhir. Dan sebab itu dalam perjuangan kita kata yang apabila Allah kata innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Kamu bersusah payah kata Allah. Kita payah, kadang-kadang kita mujahadah jatuh, kadang-kadang kita rasa nak buat baik, buat patah balik, nak lagi, kita menangis, kita menangis, tapi kita nak buat baik, kita tak nak terus tiba-tiba jadi jahat dan hanyut sehingga mati dalam keadaan jauh. Allah kata innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Engkau mesti akan jumpa dia. Semua yang dikasih sekalian, apabila seorang itu dipanggil oleh Allah atas nama mati, kita dipanggil dengan nama apa masa tu? Kita dipanggil dengan nama apa? Dalam Quran macam-macam kan Allah panggil, wahai manusia, wahai orang beriman, wahai orang baik. Allah panggil kita apa? Allah panggil kita apa? Allah panggil kita, roh kita ni. Sebab roh ni milik Allah, Allah ambil balik. Sebab kita inna ilaihi raji'un. Allah akan ambil balik. Sebab ini bukan kita punya. Roh Allah punya. Tapi bila Allah nak panggil, ambil balik, pada hari tu Allah panggil kita apa? Allah panggil apa? Allah tak kata wahai hamba-Ku. Allah tak kata wahai orang beriman. Allah tak kata wahai muti'in, wahai orang taat. Allah panggil dengan satu panggilan saja. Wahai jiwa yang tenang. Wahai jiwa yang tenang. Bersediakah kita untuk dipanggil wahai jiwa yang tenang kalau duk kacau sentiasa? Bersediakah kita Allah nak panggil wahai jiwa yang tenang kalau hati kita sentiasa tak puas hati sentiasa? Hati kita marah sentiasa? Kan Allah panggil ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Apa makna radiyatan? Radiyatan maknanya adalah radiyatan, satu mardiyatan. Radiyatan maknanya dia redha pada Allah. Mardiyatan, Allah redha pada dia. Sebab terlebih dahulu radiyatan mardiyah, barulah Allah kata sekarang fadkhuli fi ibadi. Sekarang kamu boleh masuk dalam kelompok hamba-Ku, barulah kamu boleh masuk dalam syurga Aku, kata Allah. Baik. Kenapa saya baca ayat ini dan kenapa saya tanya? Sebab saya takut kita tak perasan. Rupanya benda ni yang kita kena minta pada Allah. Sebab kalau kita tak pernah minta, macam mana Allah nak bagi? Kita kena minta, ya Allah, jadikanlah aku punya nafsul mutmainnah. Dan saya nak balik pada halayan kitab Syiar A'lam Nubala Imam Az-Zahabi pada hari kewafatan, kematian Ibnu Abbas. Seluruh orang merasa murung. Orang menguruskan jenazahnya, mengkafankan jenazahnya. Dan pada Lahad yang ada di sana, dekat dengan kita, ketika orang nak memasukkan dan seluruh kawasannya dipenuhi dengan orang-orang yang murung dengan kewafatan Ibnu Abbas. Dan pada saat mereka meletakkan jenazah, setiap daripada mereka mendengar bunyi yang tak tahu daripada mana. Dan bunyi itu adalah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i, pulanglah kamu kepada Tuhanmu dalam keadaan engkau redha pada Allah, Allah redha pada engkau.
masuklah, kata Allah, dalam kelompok hamba-Ku. Masuklah kamu dalam syurga. Masya Allah. Kita tak tahu bagaimana mati kita kan? Tetapi Ibn Abbas, mereka mendengar dan mereka tak tahu. Dan ada panggilan yang menyebut, wahai jiwa yang tenang, maka marilah kita datang ke sini. Perjalanan kita payah, perjalanan kita sukar. Sehingga saya teringat ada satu syair yang menyatakan bahawa man adhnaba dhanban fahuwa yadhhak fa inna Allah Ta'ala yudkhiluhu an-nar wa huwa yabki wa man ata'a wa huwa yabki fa inna Allah Ta'ala yudkhiluhu al-jannah wa huwa yadhhak. Barang siapa yang melakukan dosa pada Allah dalam keadaan ketawa. Ada orang bukan sekadar dibuat dosa tetapi bangga. Anak jantan ni melakukan dosa. Fa inna Allah Ta'ala yudkhiluhu an-nar wa huwa yabki. Allah akan bakar dia dalam neraka dalam keadaan dia pasti menangis. Kita akan lihat orang melolong menangis dalam neraka bagi orang yang pernah bangga buat dosa di atas muka bumi. Wa man ata'a wa huwa yabki. Dan barang siapa taat pada Allah dalam keadaan dia menangis, Allah akan masukkan dia dalam penuh ketawa yang gembira dalam syurga. Jadi sebab itu semua yang dikasihi sekalian, kita datang sini, sekali lagi saya nak katakan bahawa tarikan dan tolakan di luar sangat banyak yang kadang-kadang melarikan hati kita untuk nampak, ya Allah, banyaknya aku boleh belajar daripada Ibnu Abbas, banyaknya aku boleh belajar daripada perjuangan Rasulullah, darah Nabi yang bernitis di Taif ini, alangkah banyak yang aku boleh belajar. Tapi takut tak ada yang kita belajar. Kenapa? Sebab banyak sangat yang kita lihat pada hari ini tak membawa kita belajar apa yang sepatutnya. Sebab itulah ulama dulu kan, dia buat masjid supaya bila datang, maka zaman dulu orang akan duduk dengan ilmu, mereka akan berbincang sebelum mereka pulang. Dan sebab itulah kita datang dan duduk dan mengulang benda yang sama, insya-Allah. Baik semua yang saya hormati, Ibn Abbas, kita baca doa ni memang kita kena baca selalu. Kita baca doa Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil, dan doa ini sebab saya lihat di sini adalah golongan pencinta ilmu. Sebab bila kita mula Allah berikan hijrah dalam diri kita, kita akan mula suka pada ilmu. Bila kita tak suka pada ilmu, maknanya hijrah itu jalannya masih jauh daripada kita. Baik, sebab itu doa yang dulu kita ulang 3 doa 3 rangkap, ingat tak? Baik, jom kita baca doa tu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Mari kita baca doa lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Sekali lagi. Allahumma inni a'udzu bika min ilmin la yanfa wa min nafsin wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Baik, apa yang paling penting dalam hidup? Apa yang paling penting dalam hidup? Ambil semangat Ibnu Abbas, dapatkan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang sifatnya adalah makin belajar makin rasa makin tak tahu, rasa makin tak pandai. Bukan makin belajar, kerja hari-hari kita adalah untuk menilai orang, membuat justifikasi terhadap orang, dan akhirnya kita ketagih dan tak seronok kalau tak dengar satu kuliah yang cerita dan mengata tentang orang. Dan kita takut pada masa itu kita dah kian jauh daripada Allah. Sebab Nabi sendiri minta dalam hadis yang kedua tadi adalah diriwayatkan oleh Imam Muslim, doa tersebut Nabi minta agar Allah Subhanahu Wa Taala tak berikan kepada kita ilmu yang tidak memberi manfaat.